Azul, s'il te plaît, truḥ-iyi la barre de langue i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Sur le Windows 7, xdem-iyi-d la vidéo fell-as. D'accord, mačči d aɣbel. Iyyaɣ yid-i. Ihi di tazwara ad d-truḥeḍ ar menu démarrer. Ad d-truḥeḍ panneau de configuration. Mi tkecmeḍ ar da, truḥeḍ horloge, langue et région, modifier la langue. Modifier la langue, ad k-d-yali akka, la fenêtre-aya. Ad truḥeḍ clavier et langue. Puis modifier les claviers. D-tali la fenêtre-aya. Ad truḥeḍ ar barre de langue. Akka. Barre de langue, dagi ad d-tafeḍ les trois propositions. Flottante, par exemple, flottante. Tsemmaḍ appliquer. Ha-tt-an. Ha-tt-an dagi flottante. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ ancrer dans la barre des tâches, ad txedmeḍ appliquer, ad truḥ ar dagi ad tt-id-terreḍ. Ha-tt-aya. La barre des langues. Ma txedmeḍ masquer, ad txedmeḍ appliquer, u ad truḥeḍ ar dagi ulac-itt.